Hey, bonjour la Réunion, bonjour les internautes. Comment il est? Bienvenue sur AgriActu. Aujourd'hui, je vous présente Jackie de l'association Le Farfar Créole qui propose de faire découvrir aux touristes la cuisine créole traditionnelle au feu de bois. Aujourd'hui, Jackie nous propose un atelier culinaire en bord de plage de Saint-Gilles-les-Bains où il accueille un groupe de 10 personnes dans un cadre de rêve. Alors le concept en fait c'est le Farfar Créole qui est un atelier de cuisine où on va d'abord au marché le matin et en fonction des ingrédients qu'on va trouver sur le marché, on va composer un repas typiquement de la Réunion, de l'apéro jusqu'au dessert. C'est comme là tout à l'heure, là ils sont en train de déguster ce qu'ils ont fait. On a fait des samoussas, on a fait deux types de samoussas, un au thon, l'autre au vindaï. Et là on est en train de passer un petit peu à l'apéro. Pendant ce temps-là, il y a Aurélien qui est en train de nous préparer un cariton kobaba. Voilà, le curry poulet au palmis est déjà prêt. Et dans un instant, il sera plus qu'à les lentilles à faire et puis on mangera tranquillement ce qu'on a fait. Généralement, cet atelier a lieu donc, à Bagatelle, à Sainte-Suzanne, donc qui est vraiment le siège de l'atelier. Sauf qu'entre-temps, on a mis au point un nouveau concept où on le fait aussi en extérieur. On peut le faire soit dans les hauts, sur des aires de pique-nique avec le Maïdo, le volcan et ainsi de suite, ou alors, comme aujourd'hui, à la plage de l'Hermitage, où nous avons une petite dizaine de touristes qui sont pour certains de passage à La Réunion, pour d'autres installés pour quelques temps. Voilà, donc je vous invite à découvrir tout ça en images et puis bien sûr à nous retrouver au Farfar ou ailleurs sur des zones de pique-nique ou à l'atelier directement. Et je vous souhaite un très bon appétit et puis suivrez tout ça en images. Alors, normalement, on le fait dans un ustensile qui s'appelle le pilon. Et là, bon, c'est un peu compliqué à tout ramener. Le mortier, ce qu'on appelle le mortier, nous s'appelle un pilon. Et l'ustensile avec lequel on va écraser, nous s'appelle un calou. En fait, c'est le papa du marié qui l'offrait à sa belle-fille. Le message était clair. Allez, fais manger pour vos enfants. Voilà. Va faire la bouffe pour mon fils. Pour ça, on va t'en faire un pilon, toi. Alors les amis, nous allons à la rencontre de Florent, le binôme de Jackie. Comment il est Florent? Alors Florent, les oreilles. Les oreilles en force. Les oreilles en force. Bien, marmite chauffe. Marmite qui chauffe alors. Oui. Alors aujourd'hui, nous sommes à Saint-Gilles, l'Hermitage. Oui. Nous avons un groupe de 10. Oui. C'est ça. Donc l'atelier culinaire s'est délocalisé. Donc voilà. Ça va être exactement le même atelier, sauf qu'on va le faire dans un cadre merveilleux qui est sur le port de la plage à l'Hermitage. On vient là à l'Hermitage faire un atelier au Farfar Créole. Voilà. Quand on aura la pluie, la pieuvre dans la cour. Dans la case en bas, il a fait l'amour. Quand on aura la pluie, la pieuvre dans la cour.